Veerand sajandit vabadust ja võimalusi. Meil on vabadus minna ja avastada. Kogeda, näha, nautida ja koju tagasi tulla. Meil on võimalus olla ja vabadus valida vaid parimat. Me saame olla südames noored ning mängida ja võita. Meid ei ole vähe, aga mitte ka liiga palju. Just piisavalt, et olla üksteise jaoks alati olemas. Selver, osa Eestimaast.